Pada saat seseorang nika, seorang hamba nika berpaling, bariun, berpaling lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada saat takdir Allah datang tipaq nia, maka sesungguh nika dengan nika itu sudah menghancurkan agama, menghancurkan tauhid, menghancurkan tawakal, menghancurkan syukur, menghancurkan sabar. Nah, niki. Jadi, seorang hamba yang sebenar-benar hamba nika adalah nia nika ta ndeq mele menjauh dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam situasi apapun jua. Sengaq kembeq ente? Lamun sampai berpaling ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wajib mutlak permasalahan irup nika teselesean isiq hawa nafsu, begitu teselesean isiq setan. Laguq pada saat dia tetap bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah inayah Allah nika pasti turun bantu nyelesein masalah. Maka segala sesuatu saq emang diberikan hikmah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemampuan untuk nyelesein masalah nika, maka ye taoq tokol saq teparan aran mabruk, nah, berkah. Nah, niki nggih ta. Tiang ulang nggih ta. Sai-sai saq berpaling lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengan Al-Haq, pada saat takdir Allah nika dateng. Nah, takdir nika napi? Qada dan qadar nika napi? Qada nika napi ta? Silakan ditulung tu. Qada dan qadar. Nah, niki. Qada niki napi? Ketentuan. Ketentuan. Niki? Qadar, takaran, ukuran. Nah, niki. Niki harus tepahami tetu-tetu niki, nggih. Bahwa ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tebeng tipaq, tetentuin tipaq panjak, tipaq makhluk nika adalah niki. Ndeq lepas lengan takaran ukuran kemampuan panjak. Nah, niki. Jadi, ndeq mungkin Allah tentuin takdir te nika melebihi kemampuan ite. Ndeq mungkin. Ia ampun Syekh Abdul Qadir Jailani nika bebase, lamun sampai berpaling lengan Allah saq tentuin takdir kamu, maka sama hal kamu enu sedaq agama. Sama hal sedaq tauhid. Sama hal sedaq syukur. Sama hal sedaq tawakal. Nah, niki ye saq tebahas mangkin. Sama hal ite sedaq sabar. Ha, niki. Nggih. Tiang ulang. Bahwa sai-sai saq berpaling lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat takdir Allah dateng tipaq nia, maka sebetul adalah nia mun sedaq agama. Ha. Jari, saq teparan aran sedaq agama niki pade kenen dekeq dengan ndeq sembahyang. Sengaq kembeq? Oleh dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bepengandike bahwa sai-sai saq tegakin sembahyang, nggih kan? Maka nia tegakin sembahyang. Laguq sai-sai saq tinggalin sembahyang, maka nia ancurin agama. Nah, "Man tarakas shalah fa innahu hadamad din." Sai-sai saq tinggalin sembahyang, maka pada dasar nie nu telah meninggalkan, telah menghancurkan agama. Sengaq ndeq naraq sopoq agame, lebih-lebih agame ite, agame Islam niki, ndeq bedowe ajaran saq teparan aran nyembah koleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari nike ie lain hukum. Sai-sai saq berpaling lengan Allah, ndeq tetep bersandar ojok Allah pada saat takdir Allah dateng, maka ie same kenen nie sedaq ancurin agame. Ha, niki. Jadi sebetul lamun te mikir-mikir, lamun te indeng-indeng niki tah, lueq laloq entan sedaq agamen Allah niki tah. Coba silaq, saq beng agama Islam jari agama teroris nike sai? Dengan Islam sendiri, saq kembe? Saq ngebom, saq bunuh diri, maka Islam teroris unin teparan. Jari ite nike sampunan tepiaq agamen Allah niki jari lenge. Bareh tedait temabuk isiq dengan luah Islam. Nah, ie entan. Umat Islam tiaq mabuk dang pegawean. Nah, menu. Silaq. Ie niki te. Ie ampuq dosen tebeleq karena ite niki hancurin, sedaqin agamen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal harus teyakin bahwa ndeq mungkin ketentuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike berlaku lamun ndeq sesuai bekeq keadaan kemampuan ite. Yampuq meleq surat Al-Baqarah ayat terakhir nike selalu tebai sebut. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Jadi Allah nike ndeq ngebeng ujian, ndeq ngebeng musibah ojok panjak nike, sekire panjak nike ndeq nge bau isiq nge selesaian. Setiap araq masalah mesti araq penyelesaian. "Inna ma'al usri yusra." Ah, menu te. Jadi wantaq tetandasin doang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa ndeq ke mungkin aku saq ciptaan kamu pade, maka aku lebih ketaon napi saq jari kebutuhan, napi saq jari urusan. Jadi dendeq risau. Nah, nike nggih. Jari takdir Allah nike ndeq mungkin melebihi batas kemampuan panjak. Maka seharus te berposisi pada saat takdir Allah datang nike, baik takdir buruk maupun takdir baik, niki adalah saq kedue. Dendeq tesedaq tauhid. Dendeq tesedaq akidah. Mumbe ye saq teparan ngaran sedaq akidah? Silaq. Ite pesedaq iman. Ite pesedaq keyakinan. Sambil teparan ngaran ite sedaq akidah. Berarti ndeq teman yakin bahwa Allah nike saq termaktub oleh ayat pertame nun tebukaq Al-Qur'an. Napi ite? Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki. Bahwa Allah nike adalah disifati dengan sifat pengasih dan penyayang. Nah, iya niki. Berarti te ndeq teakidah, te ndeq teberiman ojok bahwa Allah nike adalah pengebeng penyelesaian. Lamun Allah beng te masalah, berarti Allah pasti ne beng te penyelesaian. Lauq kembeq ngiampuq sampai menjauh lengan Deside Allah nyekene sakit. Aturan nyekene sakit nu ye tao tambah rapet ojok aku. Siang kembeq aku lengan kesembuhan. Nah, iya niki. Takdir sakit dait temalah iye beng tejauq lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye jari alasan ndeq sembahyang. Wah, aku kan ndeq ketao wudu. Jari, Lamun ke uduq jaq sakit, tambah sakit kebareh. Padahal tebeng keringanan siq Deside Allah. Lamun ndeq tao beruduq, maka tayamum. Sampunan tewikanan care tayamum niki. Kendeq sengaq araq laeq dengan nike tayamum laguq maraq entan wudu. Selapuq apaq mun nganu isiq anu, ime, eniq-eniq, nae, nunu, bih, anu, ya, bih pemenuq, gores isiq ime. Ndeq ie entan tayamum. Tayamum nike cuma wajah beke ime. Ah, nike nggih. Jadi, ie saq teparan aran sedaq akidah. Ite ndeq tetotal, ndeq tetu beriman, ndeq tetu berkeyakinan bahwa pada saat Allah memberikan kita takdir, menjatuhkan takdir dalam bentuk keburukan, maka sebetulnya di situ kita harus yakin bahwa kalau ini datang dari Allah, mesti Allah napi aran? Beng tejalan penyelesaian. Lamun Allah wah piaqan te tian, mestin Allah yang sediain te napi saq jarin isin tian. Ndeq mungkin. Lamun nah Allah sediaan te penenteng, berarti Allah sampunan sediain te napi saq ite serioqan. Lamun Allah wah ciptaan te kentoq, berarti Allah sudah menyediakan napi saq ite dengah. Menu seterus. Nah, maka keyakinan-keyakinan nikilah yang harus selalu ada sehingga ite ndeq ensede tauhid. Ha, niki nggih. Ndeq ensede akidah. Ndeq ensede keimanan. Lalu saq ketelun, dengan saq berpaling ndeq tetep bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat takdir datang padanya, maka dia sudah mematikan, merusak syukur. Nah, niki dah. Jadi, lamun dengan wah ndeq tao berterima kasih, yaitu wah ie tande akidah sede. Lamun akidah wah sede, berarti ie tande ie nu agame ndeq kenaq. Ha, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Lamun ndeq tao-tao bersyukur ojok Aku atas nikmat saq mongkoq beng, mejaq maka kepetaik memakom rohanin. Jari, dendeq tebayangin lamun te bersyukur nike atas nikmat Allah, mu Allah en tambah rizki. Ndeq menu tafsir ayat niki. "La in syakartum la azidannakum." Lamun bersyukur ojok Aku, maka Aku akan tambahkan. Napi saq ditambahkan di sini? Ketenangan ruhani. Makom te tetaikin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq maksud ente peromboq rizki, ndeq. Laguq maap nggih, napi aran? Ampure niki dah. Kelueqan ite salaq entan tepahami ayat niki. Paran ke ite lamun te bersyukur atas nikmat Allah, misalkan dalam bentuk kepeng lueq, main romboq kepeng siq Deside Allah beng, ndeq. Makom syukur, makom rohanin tetaik. Ie kenen niki. Jadi semakin dia yakin bahwa kepeng saq lueq eni, ngeni, bareh lamun mele dalam sekejep Deside Allah petelang, imu telang. Nah, nike harus ie teparan aran makom. Dia tambahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat dalam bentuk derajat rohanin taek ojok Deside hamba saq baruq nike. Jari, nunasan nenten tepahami, "La in syakartum la azidannakum," mu Allah en tambahin rizkin, ndeq. Saq tetambahin siq Deside Allah nike adalah makom rohanin. Terus, mudahan tetebeng sampai makom makrifah lantaran ite syukur. Lo kembeq? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cara bersyukur nike adalah dengan cara perbanyak solat. Nah, niki. Yampuq tang atur, yampuq tafsir ndeq tetambah rizki, laguq tetambah makom rohanin. Jadi, Sayyidatuna Aisyah beketuan tipaq Rasulullah, "Ya Rasulullah, kembeq nyampuq de sampe sembahyang maraq niki?" Tabe, napi aran dah? Niki ya bengkak-bengkak kan? Tengah malem niki. Padahal dosen de saq laeq, dosen de saq dateng, saq ndeqman pun, sampunan teampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu napi jawab Rasulullah? "Afala akuna abdan syakura." Wahai Aisyah, ape ndeq keq bau jari panjak, jari hambe saq bersyukur uleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nika. Jari caren Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat dikaruniai selapuq oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, cara bersyukur saq paling utame nika adalah memperbanyak solat. Ite ni enggaq mun tegawe sembahyang wajib saq lime waktu. Qabliyah ngendiq, ba'diyah ngendiq, goyo ndeq tetambah isiq zikir memuji Deside Allah. Mungkin tane tepetaeq makom rohanin, karena ndeq memenuhi cara bersyukur. Ha, niki. Entan tebeng isiq Rasulullah cara ente bersyukur nike adalah Rasulullah memperbanyak solat. Solat napi saq memperbanyak siq Rasulullah? Solat sunat tengah malam. Ha, menung gitu. Jadi, orang-orang yang berpaling dari Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat takdir datang, itu berarti saq ketelun, nie pade kene neng hancurin syukur. Lamun wah hancurin syukur, berarti ie hancurin akidah. Lamun wah hancurin akidah, berarti ie hancurin agame. Ha, niki saq ketelun. Saq keempat, tawakal. Mun sedaq tawakal. Tawakal nike asal katan wakkala, yuwakkilu. Nggih. Jari, wakil. Ie artin tawakal. Ite berwakil ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas keselamatan kulit dunie. No. Ie kenen tawakal. Ya Allah, irup mating ke cuma oleh Side, maka keserah, ya Allah. Nah, kita berwakil. Ie kenen tawakal. No, ta. Jadi, pasrah total bahwa irup mate araq leq kekuasaan Allah, rizki lueq, rizki kediq nike pun dateng lengan Allah. Terus napi? Sehat sakit nike pun dateng lengan Allah, susah seneng dateng lengan Allah, maka dia berwakil kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia serahkan semua ini kepada Allah. Karena ie lengan dateng, mesti ie lengan lain tulak. Ya ampun, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Laguq ite saq mun teparan aran musibah nu cuma mate. Sehingga enggaq tao teucapin inna lillah, nyeken araq kematian doang. Padahal jelas kalimat, alladzina idza asabathum musibah. Pada saat musibah, sakit musibah ndeq? Miskin musibah ndeq? Susah musibah ndeq? Nah, maka di situ Allah Subhanahu wa Ta'ala nyuruh perintah, tulakan ojok Aku. Ucapkan, qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Aku lengan dateng, maka Aku ndai tulak. Ie kenen tawakal. Laguq ite enggaq tao teucap inna lillah. Tui uah tang sekali. Napi aran? Keceplosan ya, emang anu tang niki. Tebaraq tang siq batur tentang ibu nike tame rumah sakit Praya. Tiang terus langsung ucapin, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Ndeqman mate inaq ke Lestari jadah sangkaq ibu tie uni ni, ye uni Pak Tuan. Oh, astagfirullahalazim, memang paham berarti ni je. Padahal sakit nike musibah. Make tulakan berwakil ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, andeq ente angkat penyakit tiang. Karena, ya Allah, inaq kenyeken sakit, ndeq tao sempurne entan beribadah. Make de piaq sehat, ya Allah, adeq sempurne entan de sembah isiq inaq. Menu nin tebedoe. Ndeq cuma, "Ya Allah, de sembuhin inaq." Ndeq mbau ngetuk keno. Coba, "Ya Allah, ruan inaq kemangkin nyeken sakit, ndeq sempurne entan de tesembah, ya Allah." Silaq lamun de kayuni ne, lamun araq ibadah tang saq mun de terimaq, ya Allah, ie jari sarap sebab de selahin gamaq inaq tang silaq. Adeq sempurne entan menyembah, entan mengabdi ojok side. Ie unin dengan bedoe. Ndeq cuma langsung to the point, langsung-langsungan, "Ya Allah, de sembuhin gamaq inaq." Ndeq mbau nu. Harus ngaraq kata-kata saq lebih nu, kan? Iya nu. Bila perlu kawih nazar. Ya Allah, mangkin sakit, laguq lamun de redein kesembuhan ya, make etang beng kanak yatim. Sumbangan 10, pade-paden 100.000. Menu entan dengan bernazar, apa aranne? Apa aranne? Nazar. Bernazar. Oh, baruq bermanfaat. Ni nyerang berdoa, "Ya Allah, meni lalu idap ke aran," gitu kan. Silaq gamaq. Ya Allah. Ni, bener kan? Dengan saq ndeq bedoe kelebihan rizki, napi unin bernazar? Lamun sakit, "Ya Allah, lamun de kicanin tang kesembuhan, make etang tambah rajin beribadah kuleq tipaq side, ya Allah, lamun de redein tang laguq." Menu nin dengan. Ni, "Ya Allah, sakit naeng." Ah, silaq gamaq de, ya kurang ajar entan berdoa nu, ya perintah Allah unin teparan. Nah, menu kan, ite suruq-suruq Allah, menu kan. Laguq pada saat anak sakit, "Ya Allah, anak niki jari penerus Islam, jari generasi Islam saq soleh-solehah, ya Allah, de panjangin gamaq umur, de sembuhin gamaq lengan penyakit. De ndeq de engat tiang, ya Allah, laguq de engat niki adalah generasi Islam, lemaq saq li i'la'i kalimatillah." Menu nin tedoayan anak te. Ninggaq nyerang menu bijen laun, kaye enggok. Meni aran pendait ni, wah, ie bagian awak wahane. Ie ni menggerutu ojok Deside Allah. Laguq coba, ya Allah, baing keni Zaki, ie jari penerus Islam, ie saq tegain kalimat la ilaha illallah lemaq, ya Allah, musilaq lamun de rede de kayunin kesembuhan. Menu nin dengan berdoa jari papuq. Wah, amaq ndeq tao bedoe kene menu, mane-mane papuq, nggih, papuq ndeq tao bedoe endah menu. Mo, silaq. Ie gunan te ngaji, ndeq mengang-mengong ngaji, andeq teketaoq unin te bedoe saq pas, saq kenaq, saq langsung menghujat, menghujat. Andeq ndeq tekabulin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala doe-doe niki, nggih, tang. Make lemaq oleq akhirat toq tedait. Niki. Jari ndeq ente ijabah oleq dunie siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala doe-doe niki, lemaq oleq akhirat, ie jari cahaye-cahaye iman. Ie ampoq Jalaluddin Rumi oleq kitab Masnawi nike saking siq lueq entan berdoe napi base, awak keni uwah berubah jari doe saking siq lueq siq kebedoe. Karena kembeq? Lemaq doe-doe nu oleq akhirat ie jari cahaye-cahaye iman oleq dalem surge. Saq kembeq? Lamun dengan ndeq bedoe, ie tande dengan nu ie sombong, merase tao selesean enti selapuq masalah irup. Nah, nike. Tawakal. Tulakan ojok Deside Allah, karena selapuq niki adalah dateng lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mestin en tulak pun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki tawakal. Nah, jadi terima takdir Allah nike, maka langsung, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Ha, nike nggih. Lalu saq terakhir adalah sabar. Maka wah jelas dengan saq sedaqin agame, dengan saq sedaq tauhid keyakinan, dengan saq sedaq syukur, dengan saq sedaq tawakal, wah jelas ndeq tao sabar. Wah pasti ndeq turuti hawa nafsun doang. Sengaq kembeq? Wah ni wah ndeq naraq ni. Nganjak kepecung ke ya Allah sembahyang makan saq meni lalo pendait. Iya unin ini. Ini tekena menu. Ndeq teucapin siq lisan, laguq oleq te taun tebersih. Ngone-ngone ndaraq gune sembahyang ni. Padahal ndeq ngecek ke wah ngendeq sembahyang enu sesuai dengan ketentuan syariat, sesuai dengan ketentuan fikih. Mengang-mengong laun tan wudu, berembe ngentan. Mu iye sembahyang saq ndeq sempurne nu, mu iye singe hujat Allah. Wah kerajin kesembahyang ya Allah. Makat masih meni pendait ko. Ah, iye ni. Inilah ciri orang nggak sabar. No, padahal innallaha yuhibbus sabirin. Allah sangat mencintai orang-orang yang sabar. Nah, niki nggih. Jadi, tiang ulang bahwa sai-sai saq berpaling lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat takdir Allah nike dateng, baik takdir baik maupun takdir buruk nike, maka pade kenen ie sedaq agamen Allah, pade kenen ie sedaq akidah, pade kenen ie sedaq, terus napi, nah? Syukur, pade kenen ie sedaq tawakal, pade kenen ie sedaq sabar. Nah, mu embe sebetul saq teparan aran ndeq berpaling lengan Deside Allah? Ha, niki. Ila. Kan baruq kalimat nike, nggih. Sai-sai saq berpaling, nu kan, lengan Allah yang hak pada saat takdir dateng. Nah, embe saq teparan aran berpaling? Niki bahasa Indonesia, nggih, ta. Berpaling. Menjauh, ngengos ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paran ke Allah nike ndeq adil. Enu jasa pegawean mengang-mengong sangkang nikmat lalo irup. Iya, ini tekena menu kan? Saq jari bandar narkoba, sangkang ini bedoe mobil, ya Allah, weku saq tiep merbot empoh waktu sembahyang selalu pelai ojok masjid berjamaah, maka sama si susah lalo. Ah, iya no. Maka janganlah berpaling dari Allah pada saat takdir datang, tapi tetaplah bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kembe? Lemun teteuji siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie tanden naik kelas. Sila. Lemun kanak sekolah ndeq wah milu ujian, ini ngetai kelas. Ndeq ini, mesti ujian julu, yampuq naik kelas. Sai-sai saq tetep bersama Allah pada saat takdir itu datang, maka kelasnya adalah dia sudah menegakkan agama. Nah, ini. Ye makom ini terus. Gitu. Lamun tetep bersama Allah. Ya Allah, rede ke ape-ape kedait jelo ni karena selapuan nike adalah ketentuan side. Dan ketentuan side saq berlaku tipaq tiang adalah ie saq terbaik bagi tiang. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasul. Ya ini, maka dia sudah menegakkan agama. Selamat. Iya ampun, sai-sai saq jihad fisabilillah nike, jihad mempertahankan agama Allah nike adalah syahid. Nih. Iya kena niki. Gitu. Lamun tuah tegain agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah kayunin cahaya iman. Saq mun tebahas maraq tui. Nur basiroh akan dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam bentuk apa? Ikhlas. Nah, niki. Niki yang tebeng siq Deside Allah dalam bentuk keyakinan. Ada makom yang dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu makom muhlasin. Saq tuiq munte bahas nike. Makom muhlasin. Iya niki. Tiang ulang nggih. Nah. Sai-sai saq tegakin agame Allah lantaran tetep bersama Allah, bersandar kepada Allah pada saat takdir Allah nike dateng, maka Allah akan selamatkan akidahnya, maka imannya itu akan bercahaya, Allah taikin derajat menjadi derajat muhlasin. Ha, nike ndeq sekedar derajat muhlisin. Niki saq pertame. Saq kedue, maka di sini kalau dia sudah tawakal total, tawakal total, nggih dah. Berarti di situ Allah akan kasih dia sir, rahasia daripada iman itu, yaitu kesirnaan dirinya. Ha, niki. Coba silaq. Yaq mpuq berwakil, maaf nih. Yaq mpuq berwakil laeq tuaq, searan leq julu bale niki? Tuaq Juase tikah bijen nike ojok Pak Ram. Kembeq yaq mpuq berwakil? Karena merase pertame sakit kan, ndeq mampu. Ndeq ngeq mampu gaweq nie jari wali, yaq mpuq berwakil. Nah, ni. Ya Allah, nah, ndaraq daya upaya ngulih selapuq niki, cuma side doang. Maka Allah kasih kesirnaan dirinya. Eh, hamba, engke tenang ke bae. Karena kamu enu, wah taq sampe ojok makom muhlasin, wah taq tegakin agame, tenang ke wah, aku selesaian masalah. Iya ampun, sering ayat Quran saq membaca isiq Pak Wir. Nu, ngapa unin ayat Quran nu? "May yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Terus apa unin Pak Wir? "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sai-sai saq bertakwa ojok Allah, maka en tebeng rizki lengan taoq saq ndeq sangke-sangke. Ah, iya niki. Karena dia sudah mendapatkan rahasia penyerahan diri, yaitu sirnanya dirinya. Ndeq araq daya upaya ke Allah, ndeq araq kemampuan ko. Musila. Side lengan dateng, side elai tulak, ya Allah. Ah, itu. Maka Allah akan selesaikan dia masalahnya. Nah, laguq niki saq tetu-tetu nggih ta. Nah, terus syukur. Maka baruq sampunan tebahas bahwa ciri Rasulullah entan bersyukur nika adalah lueqan tan solat. Maka Allah akan kasih tambahkan dia, yaitu tuksarul ibadah wa dawamuha ilal maut. Nah, maka Allah akan kasih kemampuan dan kenikmatan di dalam beribadah dan langgeng sampai kematian datang. Nah, niki. Ane mun ndeq te sere. Selama niki ya iput doang kan sembahyang, zikir, bau lueq anu, zikir watak. Napi aran? La ilaha illallah kepanas. Anu, serius ke tasbih, lo masih ngoneq aran, masih belo. Anu, karena kembeq Allah tidak kasih kenikmatan leq dalam beribadah. Ah, nika nggih, syukur. Maka Allah akan kasih kita pancaran nur daripada syukur itu, karena syukurnya Rasulullah adalah perbanyak beribadah. Maka Allah akan kasih kita tuksarul ibadah wa dawamuha ilal maut. Allah akan memperbanyak solat kita, ibadah kita, dan Allah akan langgengan engke sampai datang ajal menjemput kita. Ya ampun, Allah berpengandike oleh Quran, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembah Allah enu sampai datang hari kematianmu. Anu. Lamun tuah sampai sembah Allah oleh sampai sakaratul maut nika, menapi kejadian tu? Husnul khotimah, karena awak teniki, lisan teniki, ia nyebut la ilaha illallah. Itulah dia yang husnul khatimah. Sengaq kembeq napi basen Rasulullah, "Man fi akhiri kalamihi la ilaha illallah yadkhulul jannah." Sai-sai saq oleq akhir kalam nike nyeken sataq sakaratul maut, la ilaha illallah, maka wajib mutlak tame surge. Ndeq bau tanuq ni. Laguq berembe entan ini ucapan la ilaha illallah nike? Syukur-syukur mbe saq bau saq gaweq saq lime waktu. Nah, mbe ngentang. Sekediq. Coba, lamun wah dengan napi aran terbiase nyebut-nyebut, nyebutnye kan, kembe aran, ngoneq-ngoneq ie jari tak ngunin. Tiba-tiba inin, nah, meno kan, latah istilah kan. Nah, niki nggih, bengkah baru niki. Lah, ngoneq ngoh ni. Bengkah baru nah. Yaitu syukur. Maka syukurnya kita ini akan diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan cara Allah anugerahi kita lebih banyak menyembah kepada-Nya dan ibadah kita nika dilanggengkan oleh Allah sampai datang kematian menjemput kita. Tawakal. Nah, nggih, dan berikut adalah Allah akan kasih rahasia tawakal, bahwa Allah lengan dateng, Allah lah lain etulak, maka hakikat segala sesuatu niki adalah sirna. Maka yang muncul di situ hanyalah wahidiyahnya dan ahadiyahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dia akan selalu berucap, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ndeq naraq Tuhan kecuali Side, ya Allah. Sungguh tiang niki adalah tergolong orang-orang yang zalim. Nah, iya ni. Saq terakhir adalah sabar. Sabar nika, maka Allah akan kasih kita anugerah, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "As-sabru salasah." Sabar itu araq telu, yaitu saq pertama adalah as-sabru fit ta'ah, sabar di dalam menjalankan ketaatan. Kembe kenen sabar menjalankan ketaatan? Sabar di dalam ketaatan, misalkan zikir. Sabar gawe zikir, ndeq mpaye engat tasbih kene lah, masih ngelueq aran ni, baru semeni, ndeq sabar, terus rutin. Karena ketaatan ni kan ndeq bau maraq entan teq balik telapak ime. Ie harus rutin julu. As-suja'ah, dia punya keberanian. Terus dia punya mujahadah, kesungguhan. Ni baru sembahyang, apa aran? Terawih, imam bau ngemeqan tan bace ayat, ngerumun. Memalik sembahyang terawih baluq rekaat, ie kene ngoneq lalo. Aneh, mun berembe ngentang. Coba. Menyerpet karena kembe tantih siq film sinetron nguleq bale. Ye emboye. Bola. Iya, no. Ni as-sabru ala ta'ah. As-sabru alal musibah. Sabar pada saat Allah itu memberikan musibah. Dan saq ketelun adalah as-sabru fil ma'siyah. Menu entan dateng godaan, gawe riba. Oh, lamun anu ni, kepeng saq pesinggaq sejute, tulak jari 2 jute. Menu entan godaan. Laguq sabar, tahan kita. Ndeq menu, ndeq ie entan syariat ni. Lawan, ke sabar lawan inu. Bayang-bayang kenikmatan lueq kepeng laguq dengan care saq bertentangan begeq syariat. Oh, lamun nipu-nipu jaq, becat sugih. Sabar terus nu. Lawan ke godaan hawa nafsu. Nah, maka Allah akan berikan itu. Kemampuan kita untuk sabar di dalam ketaatan beribadah, Allah akan berikan kita kesabaran di dalam menghadapi musibah, Allah akan berikan kita kesabaran di dalam menjauhi kemaksiatan. Nggih. Jadi, niki pembahasan te oleh kitab Fathul Rabbani Syekh Abdul Qadir Jailani. Tiang ulang sekediq doang nggih, bahwa Sai-sai saq berpaling lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat takdir Allah datang, maka ie pade kenen sedaq agamen Allah, pade kenen sedaq akidah, pade kenen sedaq tawakal, pade kenen sedaq syukur, pade kenen sedaq sabar. Nah, laguq sebalik, sai-sai saq tetep bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat takdir Allah datang, maka ia telah menegakkan agama, ia juga telah menegakkan akidah, maka Allah akan naikkan makomnya ke makom mukhlasin. Terus dia sudah menegakkan tawakal, maka sirnalah dirinya, karena emang dirinya tidak punya daya upaya, maka syukur, syukur niki adalah Allah akan tambahkan kelueqan tante beribadah dan Allah akan langgengkan ibadah kita sampai mati mendatang, kematian nike datang, lalu Allah akan berikan rahasia-rahasia tawakal, sehingga yang muncul di situ adalah wahidiyah dan ahadiyahnya Allah. Terus sabar, maka Allah akan berikan kita kekuatan untuk sabar di dalam ketaatan, sabar di dalam menghadapi musibah, sabar di dalam menjauhi kemaksiatan. Wallahu a'lamu bissawab. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tetutup siq suratul Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu rahmati te, rahmati selapuq keluarge te, baik keluarge te saq masih irup maupun keluarge te saq sampun bebilinan, baik nu inaq amaq, senine semame te, papuq baloq te nggih, bije jari bain te. Al-Fatihah.